Katukad ti Basol. Di napalabas. Agsangsangit ni Kalalili, bayat ti kaadada iti dalan kanidinggas iti panagbiyahe da. Nagsangsangit na ito'y aging ga nakasangpet da iti pagsisinabatan da, kadag iti bayer iti marihuana. Awan may tinagbalin na parikot iti dayta agundaway. Iso nagsublida metla adagos ijay nagtipunan. Agsangsangit manen ni Kalalili iti panagsublida. Ket dita, nasuron ni Dinggas. Ket nakunana ano di pa'y lagsardeng. Ket ibatinan iti dalan. Nagsardeng nga rod ni Kalalili iti panagsangsangit na. Iti kabigatan na. Inyawatan ni Dinggas kani Astor ti kwarta abayad ti indeliver da. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. At dayta ti bayad ti pagkwartaan amo, san kwa kinut ko ti dayta. Sige, bilangag ti kwarta Dinggas. Ket no kurang, agsumpat day jay amadona. Tadyak kayat ti malukloko. Sige amo, bilangam. Ala, bilangan ta adwa. Amo, Agtalaga kan ka Dinggas. Iso adwa ta amang bilang iti kwarta. wanya amo, gusto ka di matlang. Wan Dinggas, awan surok, ken awan kurang na. Awan nga red parikot no kasta amo. Ala, alam day tatalo arepet ti kwarta. Itid mo kan ni Kalalili day tamay sa arepet. Ket kukwam matidwa. Amo, nagadun nga iti itad mo kanyak. Awan parikot Dinggas. Bonus mo day tamay sa arepet. Amo, Awatem, tangay si kaitan ti kang runa na talkek. Ikang kang arot iti bonus. agyamanak amo. Agam laglagi pum Dinggas, ha? Di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Iti kasta, nasaya at kalata. Wan, amo. Nagdakal nga gatada to inyawat mo kanyak. Duwa nga rapat. Mano nga dato Dinggas. Bilangam to. Katingkan to ibang ko. Ay na. Maradsa ka na ko mata nag-adu dato yung kwarta. Ngam, nagtaod mat iti diakas. Awan mabalin dagimay. Basta yung kaibang ko day ta kwarta. Wan Dinggas. Among dagimay, naamiris ko. Asan gaya manaragsak ti biyang ko? Kine. Uray ado ti kwarta. Ngam sa anak mata naragsak. Kat uwan mat ngamin. Naimbag pa iti adda iti club. Taag sala aklaang. Uray makuna amay saak a hostess. Ngam agpatinggalaang di ti trabaho. Ngam itakan. Ay, ado abiyag ti madadaal. Gapo iti aramidan mi. Ala, husto diatan kine. At least akat amom nga maditi aramidam. Kan kapilitan laang. Tanusan kamat nga agtong pal kat magdiaksan kamat. Dagimay, adda plano. Nga anya? Maglibas ka pumanaw dito eh. Anya? Diyak kaya ti trabaho dito eh. Uray awan makungkwarta. Basta naragsakak. Sana kastoy. Kine. Ibagaktukan ka ng libasak. Ngam. Dagimay. Kaya't ko di pumanaw dito eh. Kasanon nga ni Boy. Di, awanan te katulungak nga mang aywan kan kwa na ano aglibas ka. Makaamukan ton kan ko na. Taamok matasaan mo abaybayan. Kine. Saan nakamatlang nga palubusan ni Dinggas? Saan mo nga ibagbagakan ko na? Kaano nga ron nga, ti plano mo nga panaglibas? Orayag tinapintas sa gundaway. Yung kanto pa nga ron irwardiya kwarta medyo bangko ah.
Tapno diretso kan nga pumanaw. Uwan, napanunot ko dayta. Papanam ngay, no kas pangarigan. Ijay lugar yung kailiw ko ni Anggos. Ala, makaamu ka nga rud. Basta an-anad ka uwan. Uwan, dagi mo'y. Katyawat kuntukan ka igam ko apaltog. Kasi kanto timangtad kinidinggas. Makaamukan tin amangtad kan ko na ha. Sige no kas tate ko nam, kene-kene. Don Juan, madama ita ti panagapit da ijay kanatangan. Ado, anateng ti maapit tayo. Nasaya at no kasta. Katinton bigat, addan to dagiti suki ti farm amang kontrata kadagiti natang. Nasaya at no kasta. Nuan niya ti sigod nga aramiden nyo dito yung farm, dayta ti masurot. Kat, kumusta mo ti ipatpatakder mo a farmhouse, Don Juan? Dandanin malpas, gapo taado dagiti karpentero. Kan nakasagana met amin dagiti materyales, aging ga iti malpas. Ngem no addan tupay kasapulan, gumatangak tulad ta. Don Juan, anya ka di tinagsaritaan nyo iti day diligaya, maipapan dito'y farm. Malaksid iti panagsosyo yo. Agtuloy latta ti panagsosyo mi, aging gat adda daytoy farm. Ada kami adwa ti mangimaton. Kat ita taawanen ni Ligaya, siya kon ti mangimaton. Kanawan pagdanagan yo, gapo tadi kay baybayan at trabahador, Margarita. Kasta matimbaga kadagiti trabahador. Sige, Isungay ta, uray awanen da Ligaya. Ipasnek dalat ta ti agtrabaho. Ngamin, awan ti mabaliwan iti paganurutan dito'y farm. sige. Awanen makunat, Don Juan. Iswasi ka, saya atem ti makilangan kadagiti trabahador. Iti kasta, awan ti asino man kadakwada a pumanaw. Amok dayta? Kan maysa? Saan damat lang apumanaw? Taawan sa bali apapananda. Dahil tangarod, awan sa bali a papananda. Iswa tulungak ida, agtalinaed da dito'y kas trabahador. Sige, Don Juan. Awanan makunak iti dayta. Amo, mabalin ka di ang mapanak ijay sentro ita nga aldaw. Sige. Agyaman nak amo, at dalaga tangak ijay, sa anak nga agbayag. Awan parikot, kalalili. Agyaman nak manin amo. Kalalili, Amo, kaya't po ngay dauluam dagiti babae ijay happy house. Tada kayo ti aggunay dito'y ili tayo. anya ti kayat masawan, amo. Ado ti orders dito'y ili tayo. Dahita lang, tababasit. Ngam no maurnong, dakil matlaga tad dayta. Isupay a kwarta. Amo, Ited ko kan ka dagiti listahan ti idiliburan nyo. amo. Nakasarita ko ni Dinggas, may papan iti daytoy abpanag. Sige, amo. Kasta di ko na ni amo. Uwan ko naklatang. Kas ano nga rodan? Basta, saan yan nga agbalyo ti plano? Sige dagi maya, inakon iji sentro. Inak irwar ti kwartak iji bangko. Sige ngam di kagbayag tarumwarakmat. Inakmat agibang ko. Sige, agsubli ang adagos. Don Juan, nasayaat ay may ka? Well, Lakay Malki,
Mano atiklis tinapunuyo? Don Juan, adon atiklis tinapuno mi itinateng. Ado ti maapit tayo ita. Nasayaan no kasta. Hoy, lakay malki. Di mo ka di binilang no mano atiklis tinapuno? Ay, Don Juan, ado atiklis tinapuno mi. Ngam saan ko na nabilang. Siyak tagdamdamag ka, lakay malki. Saan ani Don Juan? Don Juan, awan pagdanagam iti maapit tayo ita. Ta nagpipintas anatang. Awan ti marijek. Nito, lakay malki. Talaga ka di asur-surunan na? Don Juan, agtalag kayo lata kada kami at trabahador. Ta saan mi adadailan ti panagtalag mo kada kami? At dansa talaga ti balbaltik mo alakay anya. Don Juan, nagagayat ka na pudno kami at trabahador. Sipod pay. Iso nga awan pagdanagam. Hoy! Lakay malki. Kaya't mo tapaikat ka ni Don Juan? Don Juan, dito ya kon nagbaraw, nagpamilya, kan limakay. Nito, Margarita. Sige, pumanaw kan ditoy. Ket aramidem tinaduma pay at trabahom. talaga apo manawak ditoy. Ngamin, at dabala at tao ditoy. Ha? Hoy! Saya atin nyo di trabaho. Tang masuswelduan kayong itusto. Pasensya ka, Don Juan. Kasjay ti panakisaok, kan panakisangok kan ni Margarita, tapno pumahanaw adagaws. Rajak kaya ti unget nga unget. Maray awaken ka, Malki. Pasensya ka, Don Juan. Ala. Mamati aken ka, Malki. Sige, ituloy yo ti trabaho yo. Adoy, ada ka na yun ang abulong kan ramot nga ang ram tumasa. Agyaman na manang miming. Awan ka di pa'y nagpaliwan ni Gracia. Saan ngagsasao? Saan asumungsungbat no kasarsarita may? Tinapatag kat saan apumanaw. Kan saan ngagdangran. Wen manang miming. Saan matkit dingagdangran ni Gracia? Kas iti kanayon ko nga ibagbaga, tumasa. Anusan tayo nga asikaswan kan aywanan. Taag sublin to matlaang tilimbong ti panunot na. Adoy, Gracia, mangan ka iti prutas. Makapasaya at daytoy kan ka. Nagpintas ka, Gracia. Imalakan ka ti anak mo. Anapintas matlaang. Karuprupam ti anak mo. Gracia, balasang ko. Siyak ni Nanam Amimeng. Pagayam da tumasa ken masong. Asino ka? Siyak ni Nanam Amimeng balasang ko. Ay na, nagpintas ka, balasang ko. Kasta, balasang ko, umisam kawan. Kasta timayat. Sige, balasang ko, mangan ka ni di prutas. Nasustansya dayta.
Nakita kong tilistan dagiti estudyante amaikan iti allowance kakabsan. Kat gapo ta miyembro akmeten iti daytoy a grupo abinwangayo iti day di Francis. Tumulong ak ngarod. Siya kon ti makamo iti allowance dagiti ubing. Wan kakabsat ko. Anan wag ti kwartak, no jak itulong kadagiti agkasapulan iti tulong. Gayam ko day diligaya. Ngarod, nuan yaman dagiti indrugida. Ituloy tayo. Ag-awid akon. Saan nga buwalit na ibangkok matante kwarta nga inted ni Dinggas? Paltog sa mata, Jay. Namin duwa. Ay, sino nga ti pinaltogan dia? Katakman no anya day, Jay. Un, kanya. Kasta tinamuak ija sentro. Adan sa kanusaan nga nagkinaawatan je bakat. Kan je bak na nga ada paltog na. Maipapan ka no iti daga. Isu nga idinagsabat ti dalanda ija sentro. Pinaltugan ng jebak nang jebakat. Kan jakadwa na nga baro, anak na kano. Naglakamot dun iti day taabak nang tinangpaltog iti agin. Ay, uwan nga rud, ah. Kat, anya tinapasama kan. Kat nagayab da iti pulis, ah. Idi kwan tiniliwdan jebak nang. Kat, anya pa'y tinapasama. Akat katawa mat jebak nang. Nga kasla dadal ti ulo na. Kasla nakadrog. Kasla saan nga limpyo ti panunot jebak nang idi nakita. Amangan mo't no agar-aramat iti droga. Mabali nga kasta kini. Ay, anyan dagiti dadu mga babak nang. Naglakate panang patay da iti padadya nga tao. Gaputa adu ti kwarta dia. Kasla ni amo. Owan, imbagampay, kene. Ti awanan ba inata? Padasan na ngay pasubo day jay. Tay palibat ko tibiyag na. Asino, amo? Amom ka din o asino dya tiniliw dagiti pulis. Anang paltog iti aginay dya sentro. Asino, amo? May isa kadagiti bayar tayo iti marihuana ken bato. Anya? Iti salpag na day dya taon. Iti anya gapo pinaltugan na ti agina iti kaadwan ti tao. Nundi ket aguuyong. Amo? Masurunak! Awan pagdanagam, amo. Ngamin, tanggal mo dagiti pulis, saan ka di? No kasta, awan tinas ka na pagbutngam. Sabagay, agam jak kaya tinaramid na. Kasanon no agkanta, maipapan kanya ka. Gapo ta na ipalod. Amo, Daytoy ti kagurak dinggas. Iswa na saysaya atan. Amapukaw day jay at tao. No kasta, may papan iti daga, tigapuna, anapaltugan dagito'y adwa ang malamlamayan ita. Wan, sir. Kasta ti amumi. Kapinanom dagiti natay. Inakan kapsat ko ida, sir. Kastagayam. Nagdakas matan day di atao. Hangam sa nabale, tatulungan kayo. Sagon ti makamo iti gastos, iti pan nakaitabon dagiti bangkay. Sir, May saka kamang ti grupo aragsak. Siya ni Don Juan, tigayam day di Francis. Kat si dada nakatumulong kadagiti agkasapulan iti tulong. wan, sir. Am-am mo kayo. Kanuray da kami, sir. Membro kami matiti grupo. Kat pagyamanan mi, no tumulong kayo kada kami, Don Juan. Juan kabsat.
Nang runa katag kakabsat tayo. Ag kakadwa tayo iti grupo. Ngarod, ibagayo latta no anya ti may tulong ko kada kayo. Kat si datanak at tumulong. Nasaya ka talaga, Don Juan. Kas iti day di Francis. Agserbiak kadag iti umili. Nuan ya tinairugi day di Francis. Ituloy ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukat, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.